Iyo. Oh. Macam itu wong Minang. Oh, suku apo? Ah, suku ni Campak. Campak, urang Campak ado. Oh. Sampean suku ni apo? Campak. Oh, Campak yo, foto ambek. Foto, eh? Yo. Foto wae. Foto. Oh, iyo, iyo, iyo. Oh, ngalah. Mas, saya ini gini tadi. Saya bawa alatnya, Mas. Itu, Mas, ada alatnya. Iya. Alat musik. Oh, iyo, iyo, dak apo-apo lah. Ko tak coba lah. Yuk, yuk, ke sana, yuk. Oke, oke. Yuk, yuk. Di alat, eh? Alat di situ. Aku letak di situ, di rumpun pisang itu. Iya, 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 iya. Aku sukanya hiburan, Mas. Ah, ngono. Tadi suntuk aku. Saiki nganggur, ya? Aku ambil ini. Oh. Itu obat ini, obat. Iya. Obat gatal ini. Iya. Daun kacang Cino. Alah, sulai, lunjak, lunjak. Iki daun kacang Cino iki. Namun kowe wewe sing marah-marahi ngono. Hehe. Aku wedi karo kanca nuli bali. Ah, ngono. Ni alatnya, Bang. Ni alat, alat semua ada, Bang, ni. Ni alat. Oh, iya. Ah, ni alatnya. Oh, itu toh. Ah. Oh. Ni alatnya ada juga nih. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya. Ini ada lagi. Iya, boleh, boleh. Ini. Apa ini? Ini mana ya, Bang? Oh, ini. Semua aku ada alatnya, aku bawa. Oh, iya, iya, aku bawa ke mana? Kemari aja nih. Yo, akeh ya. Oh, sampean orang seni juga ya? Lah ya, saya orang seni. Oh, banyak alatnya ya. Saya orang seni budaya. Oh, seni budaya, budaya Minang. Minang Pariaman. Sampean iso tak berandai ngono, berandai? Berandai bisa, basalung bisa. Oh. Ini gedang ini, gedang. Oh, main ini. Ya. Aduh, duduk. Ah, duduk sini, Mas. Duduk sini. Alah, mantap. Mantap. Oh, iya ngono. Nih, semuanya alatnya ada. Apik ya. Iyo. Ah. Dangdu, dangdu. Ah, nih. Apa nih? Apa duluan? Aku coba lagu Jawa dulu lah. Jawa, aku ingat kampung soalnya. Suwi lo aku ora mulih. Yo. Ah, kangen karo kampungku. Ah. Saya pernah ke Pekalongan, Jawa Tengah. Oh iya. Jawa Tengah, Bandung, Jakarta. Apik ya nek kono ya. Iyo. Ya. Aku lagu Jawa dulu ya. Iyo, iyo. Ah, sudah nggak boleh, aku sudah lama nggak tiup-tiup seruling ini loh. Nggak ingat lagi. Ah. Lagu Minang bisa nggak, lagu Minang? Lagu Minang? Lagu Minang. Ah, iyolah, lah, tak coba lah ya. Tak coba, ya. Ah, lagu Minang ya. Lagu, oh, Babendi-bendi ka Sungai Tanang ya. Babendi-bendi ka Sungai Tanang. Iyo, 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 aku dulu pernah pergi Sungai Tanang itu. Iyo. Jadi ingat lagunya ya loh. Iyo. Oh. Oh. Belum main musiknya lagi, ini udah kena naik ke atas. Iya, iya. Sampean kan orang seni. Iya. Ah, aku juga orang seni. Seni budaya Minang, ini seni budaya Jawa. Ah, iya. Saiki awak nyanyi Minang ya. Ya, orangnya namanya Jamin. Jamin. Jawa Minang. Jawa Minang. Nah. One, two, three. Four, five. Ah, awes lah ya. Sudah mati lah. Ah. Seru lagunya, lagunya. Ya, lagu Minang di Sungai Tanang judulnya ya. Sip. Tak coba yo, Daus, lagu Jawa yo. Jawa. Ah, oke yo. Jawa, Jawa asli. Ah, Jawa asli. Ah. Lagune iku lo. Rek, rek, ayo rek, mlaku-mlaku neng omahku. Oh, Jawa asli itu. Ya. Ya, oke. Ah, iku lagu Jawa, lagu Jawa. Jawa, Jawa. Oh, Jawa. Lek lagu Walong Kekek ngene lho. Walong kekek, walonge kadung, walong putih, walonge ireng, manuk siji yo, Mas, kecemplung banyu. Ini awan, urung ketemu. Eh, ayo, ayo, eh, ayo, ai, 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 ayo. Kalau bahasa Minang ni apo? Apo bahasa Minang ni? Ya, bahasa Minang ni yo ono lah, iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 sado. Ndak dah. Ndak. Iyo, sado. Iyo, iyo, iyo. Iyo, sado yang tu ndak deh. Baca ro itu. Iyo, mano lah. Ah, sampean arok melu karo aku, engko lek aku mulih yo delok kampungku, yo melu karo aku lah. Oke, oke, saya mau ikut, saya mau ikut. Jujur aku bilang, nggak ngerti aku ngomongnya. Yo, tapi aku suka ngomong Jawa. Piye to wong iki yo, nang-nang yo. Ora, itu ora ngerti. Bahasa Jawa iki ado nang halus, ado yang kasar. Yang halusnyo kayak mano, yang kasar kayak mano? Yo, sing halus ni iku lo, lek wong-wong tuwek lah, yo ngerti yang sing halus e. Aku pun bahasane yo campur-campur ngono lo. Iya. Soale aku kan sejak dari kecil itu aku ki merantau, merantau gitu. Merantau. Sampai ke Natuna sana. Sampai ke Natuna sana, ke Pulau Oh, Kepri. Ranai, Ranai, Kepri. Sedanau, Sarasan, Selat Panjang. Selat Panjang gitu. Iya. Oh. Jadi, iku lo, jadi aku ki bahasane campur-campur. Campur. Oh. Gado-gado itu ya? Gado-gado. Lah, saiki aku lo wis entuk kawin karo wong Minang lah. Suwi wis aku ki tinggal di Koto Bangko iku. Koto Bangko. Aku bikin kebun gitu, kebun cabe. Kebun cabe. Kebun pinang ada juga. Pinang yo titik-titik enek lah. Oh. Bojone ku enek kebune. Iya. Yo titik enek lah. Oh. Aku tanam pinang, pisang. Kalau di Sungai Lawai sana, Koto Bangko itu siapa yang selalu nolong-nolong di kebun itu? Siapa yang? Oh, Muzir. Ah? Muzir ada nolong? Muzir. Yo, Muzir ora enek lah dek, enek duwe apo iku, duwe kerjaan sendiri dek. Oh. Ah, pokoke dek ora pernah lah nolong aku. Aku gawe dhewean wae. Oh. Karo sing bantu-bantu iku lah. Pocong iko jenenge Uncu, Uncu. Uncu. Oh, jenenge Uncu. Ah, Uncu. Oh. Itu Yaya itu tahu juga atau Yaya? Yaya, Yaya. Oh, aku roh Kocen. Aku. Hah? Kocen. Ajo Koncen. Iya. Ah, roh aku, roh aku. Roh tu apa? Roh tu Roh itu maksudnya kenal. Kenal. Roh. Roh nggak kan Bukan jasad. Orang meninggal, bukan. Ojo ngalah. Ojo. Takut aku roh ngomong sama roh. Itu roh itu, roh, roh, roh itu maksudnya ya kenal, kan? Kenal gitu. Kenal, ya. Oh, iya, iya. Yo enak lo neng Koto Bangko iku, udarane yo nyaman ngono. Iya, iya, iya. Iya, iya. Koncone ku.